Hello vibe song bahai tongbai khakai nok jotono kahno tongmanya hingke sing tini seman lanye o imang kubuida na chengra phaji hingke sing sekang ando tini notification phaimani a notification no sing poringa laigranai video sengna sekang roknai tongdi khajani takoktai bukuk song 18 tarik ni chanja jora bubagrani bagai imango sajaka bubagrani mungoi mombati dukati shokdi hin sajaka kubuino o kok jotono shok baini bubagrani keplaini bagai tai jemansak chen khaidi jotono no gendrong nang sanamu sungo o imang kubuino te kaisa ko khanhai angnong no sanamu sungpiro imang nukthung nugyethung singsi ni khachuksa bubagrani sakhamiani bagai nai sing jotto tiprasa palbaksa ke sing bini bagai sing surinani nango aboni bagai sing jotto palbaksa ke sing o 18 tarigo sing sini bubagran bagai sing jotto tiprasa palbaksa ke sanja jorao mombati dukari sogoine sing surila ke sini bubagrani sakhamni bagai tai sini bubagra o 2023 ni jongmario keplai engthung nai tai ang bo sini khachuksa bubagrani sakhamino dati hamrana bagine ang nijibo mombati dukati sogoine khulumka tai norok sabo mombati dukati sogoine khulumka comment khai saimano tai sing o jaga kisa kok banglayo mombati 5 ta sokna nango 10 ta sokna nango tamni bisi soklai tamni kom soklai hairok hnaine norok kuno ta wanadi imango sajago mombati 5 ta sokli 10 ta sokli hnai abona ang sanamu jungo nang jesekpono mombati sogoine surdi tubu sini bubagrani sakhamino dati hamrana bagine surdi abose kotorko tai sing jotono mombati kabang soginai bubagrani mungrok bubagra hnai rok tai thancha rok hnai mombati songmani rok nugui tongjago tai jotono palbaksa ke sini okra sakra tai sini saksalai rok jotono bubagrani sakhamino dati hamrana bagai buskang songmario sini bubagra kflai engthang hnai sini bubagran bagai sing jotono mombati sogui surilai tonglayo tai jotono bubagran logiri tongni asung nang sanamu sungo hambai।